Wi, alo, bonzour. Wi. Bonzour, Central Electricity Board, CEB. Wi, bonzour. Ou anvi mo koz ar ou an angle, franse oubien kreol? An kreol. An kreol, koz bien, madam. Bonzour, sorry nou pe deranz ou. Nou pe telefonn ou parski ena enn fit kouran lor kolonn kot ou la, madam. Enn fit kouran kot mwa lor kolonn? Wi, mo explik ou kouma li pase, sa kab ki sort lor kolonn ki vinn kot ou la, la. Wi. Kab la inn plise e kouran pe perdi lor la. Be, se pa ase de repare difil la, se mwa ki bizin repar difil la. Mo'nn dir ou repar difil la, non? Non, be, mo pe dir ou. Non, be, parski ou pa vinn montre nou nou travay. Nou, nou kone nou bizin repar difil la, sa ki nou pe fer. Be, non, be kifer ou telefonn mwa alor? Be, si ou les mwa koze, mo pou explik ou kifer mo pe telefonn ou, madam. Ok, dakor. Mo pe telefonn ou, premierman, pou signal ou ki ena enn fit kouran lor kolonn ki vinn kot ou. Ok, sa, premierman. Dezieman, wi, mo pe fini prevenir ou ki ou bil kouran pou vinn inpe pli ser. Ah, dakor. Vwala. Me sa fit kouran la, mo pa ti bizin tourne de kaz, se par azar. Non, ou travay CEB ou non? Mo pa travay CEB, non, me mo lexperyans enn tipe ki mo ena. Me ou pa travay CEB, ou konn kouran, non? Mo pa koz kouran, me omwin definitivman, si enn fini, fini. Madam, nou pa la pou fer palab, mo'nn fini dir ou sa, e enn lot zafer. Ou pa koz palab. Non, manier ki ou pe koze, ou pou fer enn palab, met enn sit ar mwa la, rann mwa enn servis. Non, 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 palab, met enn sit ar ou, parski sit kan ou mete enn moman, ou bizin lev li, me.